mensonge, comme si la réalité nous postillonnait dessus avec ses ongles crus. Je pensais, mais ce n'était qu'une heure sur le calendrier des jours, un laps, une épaule à un pont, puis deux dans l'ouverture des chambres en désordre. Les draps aussi ont foutu le camp, la porte leur a ouvert la voie et on l'entend encore claquer comme des dents noires à l'heure ouverte où la nuit succombe aux cris de la rue. J'y ai pensé pourtant aux mortaises, où tenons-nous si près que nous pouvions tomber dans l'écharde qui tenait le bras offert des solvants. Il y avait un escalier dans les corps et on y grimpait à tâtons, on s'agrippait au creux des reins, les yeux bandés pour ne pas pleurer trop de sang. Un voyage de par-dessous où on risque la peau de s'écarter comme une porte que nous aurions laissée dans le vent. Elle marche mais ne tombe pas, la fenêtre était trop près du sang. S'inquiète-t-elle du vertige? On ne sait jamais quand ça claque. Ça vous martèle, ça vous pulse la membrane et se décolle les muscles avant d'aller s'essouffler à l'air nu. C'est comme ça qu'on se casse les dents. La télévision est éteinte, l'ordinateur ne répond plus. Le fil électrique lui-même a lâché prise. Ne nous reste qu'un verre plein perché au bord d'un petit vide qui nous caresse d'un chant d'oiseaux pliés en deux. Mais dans quelle main sourit l'arbre, l'écorce n'était qu'un pic à viande. Doublons-le vite avant que tout s'écroule et nous rentre dedans comme un cercle inversé où la forme n'est plus forme. Mais maladie pour la combattre sur un damier géant, champ de bataille, ivoire où nous avons marché toute la nuit pourrait une branche dans le feu. Attends, respire, étouffe, tu m'entends? On a versé 3 verres de larmes dans le pot de chambre, tu m'écoutes, ta voix a cassé le vent, son écho ourdi a taillé une route dans le sillon d'or et debout que déverse nos voix mêlées. Nous pousserons la nuit à bout avant qu'une grêle brûlante n'agrège nos corps à l'armature du premier matin flottant. Mais je ne vais pas en rester là. Il faut longer, cueillir, puis mordre, et puis revenir à travers l'ombre du néant dans un verre, compter les gouttes que nous aurions pu boire dans le cou avant que sèche l'été. N'importe où là, et puis après, écrire dans l'écriture de l'autre qui ne rompt pas. La branche que nous avons traversée pour un oubli, faire les 100 pas pour un oubli, défaire le sentier pour se perdre et puis revenir comme si les matins étaient dans nous. L'autre était où? L'autre était où? L'autre était où? Quelque part coincé comme un bébé qui écrit le cul entre 2 chaises, l'autre c'est un sentier que l'on croit battu d'avance avant de s'y perdre aussi profondément qu'une abeille dans un pot d'huile et de vinaigre en été. Tu te souviens, on les avait comptés avant de s'enfuir dans la forêt, Sharpe et Caline qui regorgeait de labyrinthes, de précipices et de garde-fous. Ici l'autre, nous l'avions vu suspendu à la crotte du chat, nous
avant de nous fondre dans sa gueule ouverte, il s'agrippait le cou, il disloquait nos corps, mais le corps c'était rien, une marque, rien de plus qu'un soupçon de gourmandise, le corps plus haut que la tente plus basse que le pouce. Pour ouvrir toutes ces portes. Parce que nous n'étions pas morts, mais tout juste revenus d'un monde où la peau garde le secret des nuits, des tombes ouvertes des chats. Nous frôlons, mais ce n'était pas ça, c'était le goût du sucre en perfusion qu'il fallait, mais je sais plus. Elle est partie dans un autre endroit, quérir, en jouer les murs répondent forcément à ses pas, je les entends, c'est comme si elle venait. Vague et retour à la même page où nous aurions pu tuer la nuit. D'un seul coup dans le nerf pour être vivant, et puis tombe la poutre à part de l'eau sur nos saisons. N'était peut-être qu'un regard elle soutenait de ses voeux avec la charpente avide de nous jeter un sort avant qu'on ne grimpe l'escalier de bois, pas de fer, feutrés comme des souris sous la table. Nous allons boire à la lie du soir, il y a beaucoup de nuits à dissoudre dans nos ventres avant que le rideau ne tombe sous nos yeux éprouvés seuls. La lueur secrète de toutes les lettres allumées nous maintient dans le fleuve perdu de la détresse avant que ne sombrent nos doigts accrochés au mirage des pierres infaillibles. Elles se dressent, ne font que ça, ne savent que surplomber nos regards et nous les fouillons comme pour en allumer la mèche bleue. Bleu. C'est ainsi que mord la ville. La nuit, c'est ainsi que mord la ville. La nuit, elle se souviendra de nous, et puis peut-être que les pas que nous mettons une à une chacun sont tour autour des vagues dans des trains bondés mais lents parce que nous retenons d'eau ni de feu pour ouvrir les gorges. Nous avons mangé la ville, nous savons manger la ville. Regarde, nous savons manger la ville. Des voitures passaient, on entendait bien. On entendait bien le cri. Je tremble un peu, tu sais, mais on entendait bien le cri. Mais un ventre, c'était la fin ou le commencement de tout. Peut-être que la porte savait nous guider dans le silence. Il y avait quelque chose d'écrit derrière la poutre. Une maison, un sourire, une âme. Pour trouver la paix, plus la guerre d'Algérie. Tu es venu me voir et tu as pris ma main. Tu as embrassé mon front, tu n'étais plus infirme soudain. Tu m'appelais par les petits noms d'enfants que je portais alors sous ta voix, poteau électrique. Siège mouillé, siège mouillé. Et ma main dans la tienne douce et tachée de vin murmurait la guerre entre deux souffles restreints. J'ai caressé tes cheveux blancs. Oui, j'ai murmuré des mots doux à tes mots suppliants. Je te jure que cette nuit aura des lendemains où dissiper le soufre de ta vie ajournée. C'est un juron, ce n'est pas rien, tu es
parti dans les combles finis à la bouteille, et j'ai salué ton corps courage à 2 voix l'une, ta femme m'a souri. Derrière le nuage tigré, j'ai vu sa ride se briser aux commissures du vent et dans les 2 vastes franges des vitres. C'est comme la couleur des nids qu'on invente ou soupèse avec des mots. Il faut sortir faire un tour dehors pour voir comment frappe fort le soleil dans les fenêtres ouvertes, dans les fenêtres ouvertes, dans les fenêtres ouvertes, où nous sommes morts comme des chevaux ou pire comme des aimants. Mais la ville n'était pas faite pour ça, elle était bien plus liquide, un peu comme une feuille de vinaigre tombée dans la gamelle du chat. Le lait sonnait rouge, mais c'était une autre larme qui passait dans la rue des visages qui nous reconnaissaient. Un peu, et puis le train s'est arrêté, nous étions suspendus à la gare comme un jet de buée figé entre la glace du ciel et la vase du sol. Tu m'as regardé, oui, tu m'as regardé sous le quai. J'avais faim de rien d'autre que du temps à picoler en attendant le manutentionnaire qui n'est jamais arrivé, et nous sommes restés là, accrochés à l'écran qui clignotait ses retards, ses indigences, ses caprices. À coups de jaune, de noir, de blanc, les couleurs changeaient, les chiffres sur la table et l'impatience gisait comme une eau morte sur nos manteaux esselés. J'ai pris ta main, j'ai pris ta main, j'ai pris ta main, j'ai pris ta main. Comme on monte dans la rame et nous avons poursuivi pieds nus la route à prendre et où nous perdre. Où nous perdre. Où nous perdre sur cette route, où nous perdre. Nous n'avons plus besoin de rien. Nous n'avons plus besoin du train. Nous n'avons plus besoin de rien. Nous n'avons plus besoin du train. Nous n'avons plus besoin de rien. Nous n'avons plus besoin de rien. Nous n'avons plus besoin de rien, nous n'avons plus besoin de rien, nous n'avons plus besoin du train, nous n'avons plus besoin du train car nous n'avons plus besoin de rien, nous n'avons plus besoin de rien, de rien, de rien du tout, de rien du tout, de rien du tout. Des trains. Je regarde la vallée défiler. Quand je prends ta main, je vois la vallée. Vallée. Je perds mes mots. Je perds le chagrin. Je perds le ciel bleu. Dans le bleu de tes mains, quand la veine gonfle, quand le train s'arrête. Continuera cette route, continuera sa trace sur la peau, car nous n'avons plus besoin de rien, nous n'avons plus besoin du train qui coupe en deux la ville, la montagne, le bord des plages puis le corps, tant qu'on y est. Tant qu'on y est, les baleines là-bas décrochent. L'écriture en chemin perd du sang, perd ses doutes, son âme, sa peau, son corps. On n'a plus besoin de rien, on n'a plus
besoin